Sabanta nyo, Pak, ndak lamo-lamo doh, 15 minik nyo, cek. Indak bisa, indak bisa, nak. Beko kanai kupiah kulik kampia, Pak, beko. Ya kan? Ah, kecek calon minantu ko, ambo balian mi ayam ko, Pak. Ah, baolah. Ado urang gaek namo tu. Dek ka dapek mi ayam. Ya kan? Ah, baizin tu anak padusi tadi pai. Jawi lah tu malapor ka Pak KUA kalau ka nikah. Indak, langsuang sajo bagaulnyo. Tapi nyo jawi ndak, Wan. Babaju tu sampai kini ndak ado jawi tu. Carilah di ma sanagari. Ambo lalu di bawah raun tadi. Iya kan? Sawalik tadi. Banyak kabau sinan, ndak batali doh. Nah, batali se indaknyo doh, asal malu ka babajunyo. Tali se ndak ado. Lai ado malu kabau tu ndak babaju. Kini urang maniru itu, Pak. Sudah ndak babaju, nyo manari dalam TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo ustad alah tuo. Amal saliah kito pabanyak, mudah-mudahan bisuak masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara. Itu di rakaat yang pertama dibaca oleh imam tadi. Di rakaat yang kedua, wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Ini terdapat di dalam Al-Quran surat Az-Zumar. Tapi tadi dibaca sampai selesai. Pertama, diceritakan di sana akan dihalau orang kafir ke dalam neraka berbondong-bondong. Sorangnyo tu atau banyak? Banyak. Asal babondong-bondong tu banyak. Iya kan? Kenapa orang kafir dihalau ke dalam neraka? Karena bagi orang kafir itu, wahum la yunsarun. Tidak ada pertolongan Allah kepadanya. Tapi orang-orang takwa dihalau pula berbondong-bondong ke dalam sorga. Saketek tu banyak? Banyak juo. Sia urang takwa nan banyak tu? Urang Musajik Nurul Falah. Ba mangko baitu, namo musajiknyo se rancak, Nur, cahaya, Falah, kemenangan. Karena nama masjid kita itu sangat indah, dan masjid kita ini juga asri, tempat beruduknya bersih, cuma kateh nan alun salasai. Tapi kalau kito karajo samo sarupo mato garagaji, impak kalua basamo-samo, itu akan cepat selesainya. Tapi kalau kita jamaah di sini samo jo alu kincia, ciek ka ateh, ciek ka bawah, ah, tu tambah lamo sudah. Kalau di kampuang ambo, garagaji tu namonyo arik, Pak. Di ma kampuang Ustaz? Di Baso. Urang Baso baalang-alang, urang Tabik mangumpa tali, kok lai kayo dunia takambang, nan bansaik baibo ati. Tanyolah ka urang bansaik. Iya kan? Asinan ambo dilahiakan. Di ma tu? Di bawah kaki Gunuang Marapi. Sekitar 70 tahun 2 bulan yang lalu. 70 tambah 2 bulan. Iya kan? Gala ambo salangit, Datuak Marajo nan batungkek ameh. Kalau tungkek ameh sakiro satinggi ko kumaha? Ambo bao pai mangaji taruih, lai aman? Tapi tu di Minang sakadar gala. Ado gala Rajo Intan, karajo maojek. Gala Malin Ameh, karajo mamukek ikan. Jadi di Minang ko urang gala tu nan paralu. Iya kan? Karano itu ciri-ciri orang Minang. Ndak tangguang-tangguang tu doh. Kutiko nyo ka baralek babini, ado batagak gala namonyo. Iya kan? Nabi Adam rasul partamo, Nabi Idris rasul kaduo. Satu lambek, kaduo tak dapek, katigo baso manulah-nulahi, kurang pasa nan bak jalan, kurang parakek nan bak gatah. Karambia sitinjau lauik, babuah mangko babungo, salisiah adat jo maaduik, sarak lah datang kaduonyo. Pisau ketek, pisau panyancang, banamo pisau sirawik, talatak di ateh meja. Kok ketek nantikan gadang, lah gadang nantikan patuik, lah patuik bari bagala. Ristawardi dahulu, bagala Datuak Marajo. Nak batabuan di nan rapek, nak baserean di nan rami. Kok basuo baliau di labuah di tapian, di sumua tampek mandi, nak baimbauan gala baliau. Kalau nyo manyauik, lanca. Kalau nyo ndak manyauik, dikada. Nah, itu bapak-bapak itu. Nah, itulah gala di urang Minang. Namonyo gala pusako. Tapi ndak bisa digadaian ka bank tu lah. Ini. Tapi kalau sertifikat tanah, bisa. Jadi, apalah artinya sebuah gelar? Namun, itulah kebanggaan orang Minang. Sia gala, Pak? Pakiah Marajo. Mangaji se ndak pandai lah. Alah ka ampia mati, mintak kubuan di muko musajik. Nak, kok ndak sambayang, nak, ayah ndak pandai mangaji, kok mati ayah kubuan di tanah awak di muko musajik, yo, buliah tadanga jo urang azan di ayah. Sadang iduik kalera tu ndak ka musajik, ya kan? Apo lai kalau lah mati, lo ka tadanga suaro azan. Jadi urang awak ko aneh-aneh. Kaum muslimin yang terhormat, Bapak dan Ibu, setelah kita bersyukur kepada Allah, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kelompok mana yang akan kita pilih dari ayat yang dibaca imam tadi? Kelompok kafir atau kelompok takwa? Karena dia dihalau itu berbondong-bondong, jadi orang kafir itu juga banyak. Orang bertakwa juga banyak. Mudah-mudahan seluruh masjid dan musala yang ada di negeri kita ini menjadi orang takwa semuanya. Kenapa? Tidak satu pun kita yang akan tahan dibakar. Kancang se paneh ibu-ibu, bapak-bapak, mancari tampek balinduang awak. Iya kan? Paneh baru tu. Apalagi neraka. Maka bersama-samalah kita berusaha menjadi orang takwa. Pasti masuk surga. Ya kan? Bagaimana orang takwa itu? Yang pertama, harus beragama Islam. Jadi, jan dituka-tuka agamo, ndak, Bu? Atau mempelesetkan Islam. Nyo lai baagamo Islam, akidahnyo meleset. Kalau pai ka Kurinci tujuah kali, surau apo namonyo sinan dulu? Maningganyo. Karim Nyamak. Surau Karim Nyamak. Ah, kalau tujuah kali pai ka sinan, ah, samo jo ka Makkah. Ndak paralu ka Makkah. Ah, itulah sasek akidah. Ya kan? Akhirnya ajaran Karim Jamak itu dilarang di Sumatera Barat. Karena apa? Sesat, menyesatkan. Kalau misalnyo ambo sasek, indak ambo sampaian lo pandapek ambo tu ka urang, urang ndak sasek lo. Ambo sorang nan sasek. Tapi aliran yang saya pakai yang bertentangan dengan akidah Islam, ambo kumpuan lo jamaah. Baraja jo ambo, itu sesat menyesatkan. Jadi kalau kito ka jadi guru kelompok, Pak, kalau dikumpulkan, ado urang mambuek surau sorang-sorang, ah, tu nyimbau urang bakumpul ka suraunyo tu. Kalau ndak masuak kelompok itu, ndak buliah sato. Itu aneh ajaran tu, Pak. Sabab dalam Islam ndak ado kelompok-kelompok tu doh. Ha, masuak dulu sinan, dibaiat dulu. Harus ikuik kecek guru taruih, walaupun guru ko sasek. Ya kan? Ha, itu dikhawatirkan ajaran itu nyeleneh. Ha, kaum muslimin, ado ajaran kumpulan-kumpulan mode itu, urang nan masuak aliran itu harus bamandian dulu. Nan padusi gurunyo nan laki-laki tu jo mamandian. Ah, kiro-kiro lai tarimo aka itu ajaran elok tu? Ndak. Ya kan? Makanya kita beragama ini, bapak-bapak, menurut yang diajarkan Rasul. Ya kan? Dan kita harus mencari, mencari terus. Banyak hadis-hadis Rasul yang belum terungkap. Itu kewajiban kita menggalinya. Kalau tidak ada petunjuk Allah dan Rasul, itu salah. Ati'ullah wa ati'ur Rasul. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kita sudah payah mempelajari kecek awak Islam, tetapi ternyata ajarannya kafir. Kalau ado kelompok guru-guru, bapak-bapak, maaja, disuruah se muridnyo ka inyo basadakah. Tu salah jo guru tu, Bapak. Sabab caliaklah dalam Al-Quran, "Wa ati dzal qurba haqqahu wal miskina wabnas sabil." Bantulah yang pertama itu orang yang dekat denganmu. Saudaramu yang miskin, adikmu yang miskin, kakakmu yang miskin. Baru sesudah itu orang lain. Nah, kalau ado guru mangaji, guru maaja awak, ya kan? Ah, tu bisuak yo, jemput taruih awak murid miru. Kan lai kalua zakat, lai, antah ka rumah ambo deh. Nyo suruah di guru tu, apak bazakat ka inyo tu, eh. Ya kan? Ah, tanyo, iko alasannyo apo, Pak? Mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Alasannyo apo jo? Ma hadisnyo, ma Al-Qurannyo. Ndak ka basuo di guru tu, tu. Kalau ka inyo nyo arahan basadakah. Ya kan? Ini ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi kita harus selektif. Ndak sembarang dilulua sajo. Nan sembarang dilulua tu ula, Pak. Ya kan? Kambiang nyo lulua, jawi nyo lulua, kandiak nyo lulua. Talulua lo dek ula babiso. Nyo pantak tibo di dalam tu. Mati. Ya kan? Ada 24 ajaran sesat di Sumatera Barat ini yang telah dilarang. 24. Jadi hati-hati. Ya kan? Nyo Islam ko, bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah, ndak ado basuruak-suruakan ndak. Ya kan, nyo buek surek tasuruak tu, ah, tu murid-murid ditarimo nan khusus sajo, nyo piliah sajo nan kayo-kayo. Ya kan? Nah, ini. Hati-hati. Ya kan? Kalau kita ndak tahu, lihat kembali kepada guru yang umum mengajar. Banyak ajaran sesat. Kalau sasek awak, bapak-bapak, pasti takalompok urang kapia. Kalau urang kapia, bah, dialau ka narako babondong-bondong. Ya kan? Memang orang akan masuk neraka itu dengan ayat yang dibaca ustaz tadi, ndak langsung masuk doh, Pak. Lai nyo tanyo dek malaikat tu. "Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum?" Indak pernah datang ka engkau rasul-rasul maajakan ayat-ayat Ambo? Nan nyo tanyoan dek Allah tu, dek malaikat tu, rasul. Ya kan? Qalu, berkata orang-orang kafir itu semuanya, qalu, ya kan? Berkata mereka, lai. Lai datang rasul tu. Nan rasul tu bana batamu jo ambo, ndak ado di Talawi ko doh, kok urang Talawi tu. Kok urang Baso, nan rasul tu bana batamu di ambo di Baso, ndak ado doh. Kok urang Padang, nan rasul tu bana batamu jo ambo di Padang, ndak ado doh. Tapi Rasul mengajarkan ke sahabat, sahabat mengajarkan kepada tabi'in, tabi'in kepada tabi'it tabi'in, tabi'it tabi'in kepada ulama. Al ulama warasatul anbiya. Mana yang ulama pewaris Nabi tu? Iyo, nan dari Nabi tu nan nyo amalkan. Kalau nyo buek-buek, ndak. Ya kan? Ado lo ulama sabagian, Pak, nyo ulama jo keceknyo, di bulan Muharram ko ndak buliah nikah. Ndak ado Al-Quran jo hadis mangecek-ngecek jo tu. Kalau manikah di bulan Muharram, maram lo rasaki anak tu. Babeda ndak? Muharram, maram. Beda ado. Jo kalimatnyo se lah tahu tu ndak samo. Nan maram tu buruang, ayam, kalau lah sudahnyo batalua, kan lakinyo ndak pulang-pulang lai. Tanyolah ka ayam maram tu, Ibu, kok ado lakinyo pulang. Cuitu nan nasib ayam batino kalau lah maram. Laki ndak pulang lai lai. Ado ndak di Talawi ko urang niru itu? Kalau ado tu bini manganduang ndak pulang-pulang, tu apak ayam tu. Ndak batangguang jawab. Maram. Ya kan? Ada lagi tanah, kemudian lari ke bawah, tu maramnyo namonyo. Tanah sarancak-rancak, data, tu rata, lari ka bawah, balubang lai. Tu maramnyo namonyo. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi tidak ada hari yang diharamkan menikah. Ya kan? Tapi bergaul tanpa nikah, lai ka namuah wakatu Jumaik. Hari Jumaik kan hari mulia tu, Pak. Iya kan? Tanpa nikah bergaul, Pak. Tu namonyo zina. Asal menikah, hari a sajo, bulan a sajo, dapek minantu menikah kali. Nan ka dijauahi ciek lai batunangan. Banyak juo urang awak tu, Pak, tuka cincin se lu batunangan. Batunangan tu 3 tahun lo, lah rasannyo gulai randang tu tu. Hanyo lah pai raun, raun-raun. Ndak baa tu doh, nyo kan lai ka nikah juo. Batunangan alun ijab kabul, ya kan? Itu belum halal bermain-main ke sana sini. Nah, ini, ya kan? Jadi kalau dapek jodoh anak di bulan Muharram, cocok, ya kan? Nikahan sakali jo tunangan. Awak lapeh. Dan anak itu bebas berjalan, awak tak khawatir lai. Kadang-kadang urang gaek, Pak, tunangan tu tibonyo malam minggu. Pak, nyo tunangan baru tu. Babao seti intai yo, Pak. Kama? Sabanta nyo malam minggu. Ko mancaliak-caliak urang pacu jawi. Ndak bisa kalian alun nikah. Ambo urang surau, ambo urang tapandang, ambo pemuka masyarakat. Ndak buliah, nikah kalian dulu, ambo bebaskan nanti, ka dibawa marantau, baolah anak ambo ko, tapi nikah dulu. Sabanta nyo, Pak, ndak lamo-lamo doh, 15 minik nyo, cek. Indak bisa, indak bisa, nak. Beko kanai kupiah kulik kampia, Pak, beko. Ya kan? Ah, kecek nyo calon minantu ko, ambo balian mi ayam ko, Pak. Ah, baolah. Ado urang gaek namo tu. Dek ka dapek mi ayam. Ya kan? Ah, baizin lah anak padusi tadi pai. Jawi lah tu malapor ka Pak Tua kalau ka nikah. Indak, langsuang sajo bagaulnyo. Tapi nyo jawi ndak, Wan. Babaju tu sampai kini ndak ado jawi tu. Carilah di ma sanagari. Ambo lalu di bawah raun tadi. Iya kan? Sabalik tadi. Banyak kabau sinan, ndak batali tu. Nah, batali se indaknyo asal malu ka babajunyo. Tali se ndak ado. Lai ado malu kabau tu ndak babaju? Ah, kini urang maniru itu, Pak. Sudah ndak babaju, nyo manari dalam TV. Apa yang telah hilang? Akhlak. Jadi, orang-orang yang keluar dari peraturan Al-Quran itu namanya kafir. Ada yang mengatakan lalai karena kaya. Ada yang mengatakan lalai karena sibuk. Ada yang mengatakan lalai karena miskin. Ada yang mengatakan lalai karena penyakit. Ya kan? Kesemuanya itu ada contohnya bagi Allah. Jadi di akhirat nanti, apo sajo alasan awak mengingkari perintah Allah, tidak diterima. Ba mangko indak salat, ba mangko indak puaso, ba mangko indak bazakat, awak kayo. Ya kan? Ambo sibuk, ya Allah. Ibu-ibu, bapak-bapak, ado jamaah di suatu musajik, kalau salat wajib sarupo tadi, nyo lai tekun maikuti imam. Tapi kalau salat sunat, nyo, Pak, ndak tangguang capek, ya. Capek. Ya kan? Dek nyo lah maraso dakek jo ambo, ambo tanyo, "Baa caro mambaconyo salat capek-capek tadi?" Ya kan? Dibaco se sacaro wajar, Pak. "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih." Itu kan ndak lamo nah tu, sakali se. "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih." Bisa ndak capek? Kalau capek dari itu, ndak batua bacaannyo lai. Atau sub se dibaco je. Allahu Akbar, sub, sami Allahu liman hamidah. Ha. Aneh, Pak. Mandoa sasudah salat bajam-jam. Salat nan wajib capek. Ah, tu banyak juo ambo caliak di musajik-musajik tu. Kalau mambaco surek nan apo tadi, jo suaro jahar, ah, tu sadang elok bacaannyo, ndak capek, ndak lambek. Tapi ado nan mambaco di rakaat katigo, kaampek, kan babisiak tu. Acok juo ambo maikuik imam nan model itu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ambo baru nan mambaco babisiak di rakaat katigo, kaampek tu, ah, hanyo lah rukuak. Ba mangko bisa babeda bacaannyo nan kareh tadi jo nan lunak imam ko? Atau nyo longkang sajo lai? Nyo harus samo. Nyo Fatihah tu samo tujuah ayatnyo. Ba mangko tibo babaco babisiak capek. Ya kan? Ambo tahunyo dek ambo maikuik di lakang. Iyyaka na'budu, ambo baru, hanyo lah rukuak. Tapi awak ndak buliah lo manyudahan bacaan doh, Pak. Nyo tangguang jawab imam lah itu. Ba mangko ndak, harus diiriangan imam tu rukuak, walaupun bacaan awak alun sudah. Sabab awak maikuik imam. Kalau ado imam nan model itu, ubahlah lai. Iya kan? Tibo di mambaco lunak, capek. Tibo mambaco kareh, lai rancak. Malah balenggok-lenggokan iramanyo. Bismillahirrahmanirrahim. Itu ndak irama untuk salat tu, berang urang di lakang lamo bana. Itu untuk MTQ. Nah, nyo iramanyo murattal, tapi bacanyo jan salah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu murattal. Ya kan? Sarupo baliau tadi murattal. Murattal tu banyak lo macam-macam iramanyo. Yo nan sasuai jo apolah, jo pernapasan awak. Iya kan? Nyo pernapasan ko manantu lo mah, Pak. Suaro awak bunyi itiak jantan, ndak bisa, nah, tu ndak bisa. Jan beirama-beirama lo lai, luruih-luruih se lah. Iya kan? Nan kaduo, mungkin urang bunyi suaro itiak jantan ko, indak lo barani nyo jadi imam. Ada lidah urang, Pak, ndak pandai manyebut shin. Shin tu ndak pandai nyebut doh. Tatap sin je nyo, sin. Shin ndak pandai, shin ndak pandai, sim. Kalau urang seperti itu, ndak jadi padianyo jadi imam. Nah, kemudian bapak-bapak nan lah habih gigi, ya Pak, qari dulu, santiang baco Quran. Pi gigi lah habih ateh bawah, aja dikareh lo ati jadi imam lai. Balasui-lasui bacaan tu lah tu mah. Sabab gigi tu bapangaruah. Jan lah jadi imam, Pak, ado saluang panjang Bukittinggi tu, ah. Kan amuah babunyi saparo udaro masuaknyo, saluang tu bakotat-kotat bunyinyo. Baa mangko bisa, Pak? Saluang tu tumpuannyo ka gigi. Di kalau lah gigi lah abih, jan basaluang je lah. Ai ko jadi imam jo gigi lah abih. Basaluang tu ndak bisa tu. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, di akhirat nanti orang kafir itu belum langsung dijebloskan, dialau sabar. Di pintu narako tu ditanyo. Iya kan? Kalau alasannyo bansaik, ibu-ibu dan bapak-bapak, ama nan bansaik jo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ama nan bansaik jo ko, cek? Ayo bansaik jo Nabi lai. Ndak ditarimo alasan bansaik tu. Ambo marasai, ya Allah, ndak ado wakatu untuak salat. Ma nan marasai jo karambia? Iko nan bakandak tadi ulang karambia tu, liek Ustaz, ambo ulang kini. Ibu-ibu, bapak-bapak, karambia asalnyo dari arai babungkuih jo kalupak. Batuka siang jo malam, baganti ujan jo paneh, kalupak pacah, arai kalua. Arai ko lai sadonyo jadi mumbang? Indak. Tibo angin badai, ruruik badan ka bawah. Kok sampai jadi mumbang, lai sadonyo jadi kalapo? Indak. Tibo tupai, jatuah ketek badan. Kok sampai jadi kalapo, masak susah, mudo bedo. Diambiak urang kaduonyo, Pak. Urang nan maambiak, bia di Talawi, bia di Sijantang, bia di Sawahlunto, bia di Muaro Kalaban, bia di Padang, bia di Piaman, ndak ado nan bataratik. Batangnyo titih, palapahnyo kaduduak-i, nyo piuah tampuak ka kida, nyo geliang badan ka suok, balambin badan ka bawah. Lai adonyo turunan jo tali karambia tu, tu? Dah. Kok tibo di bawah, takulibak sabuik nan taba, tibo di luluak gaca, tabanam badan ka sawah. Lai dikaluaan urang, lai. Tapi tibo di lua, panyakik nan batambah. Nyo sulo jo basi runciang. Nyo kubak sabuik tu sabalik. Lai ado karambia tu maaduah-aduah? Nyo aniang. Iko pagawai negeri lah ado gaji, tunjada se nan talambeknyo, maupek-upek tu. Kaum muslimin, para jamaah, lah sudahnyo kubak dek urang karambia tadi, nyo saba se. Nyo bao badan ka lapua, nyo rambah jo mato lanyang. Kapiang duo badan, aia taserak ka bawah. Lai ado karambia tu mamakiak? Indak. Nyo bao lo ka balakang dapua, ya kan? Kemudian dikukua urang karambia tadi, jo kukuran pakai motor listrik, sampai tatampuruang baru nyo antian. Sakik kiro-kiro tu ndak? Tapi nyo ndak mamakiak. Lah sudah tu dipanggaan urang, eh? Dijarangan urang di tungku aia angek, nyo rameh dek urang jo aia angek tu sampai jadi santan. Santan ko nyo masuakan ka kuali, nyo iduik lo api di bawah baliak, sadang manggalagak-lagak tu nyo masuakan lado, sipadeh, langkulek, kunik, ya kan? Bara lah ka padiahnyo. Nyo saba tu. Pi dek masuak kunik jo sipadeh jo langkue tu, mulai baitu kecek urang sabaliak. Deh, harumnyo gulai urang. Urang mambaka jariang tu tahu iduang awak. Apo lai urang buek gulai kulio. Tadi ambo makan siang di Takana juo tadi. Nah, mungkin takana jo taruih. Takana juo, takana juo. Nah. Dendiangnyo salaweh lapiak sumbayang. Ini mah. Masiak tu. Sasuai nak ambo bagigi. Nyo nan susah makan dendiang masiak tu, urang ndak bagigi. Tapaso babao sayak je tu batunggu. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah, baikolah dimasuakan urang ka dalam, kok ikan, kok ayam, ya kan? "Ah, babuek, Kak," kecek urang di sabalah, ya kan? "Ambo mambuek gulai ikan." Karambia nan marasai tadi lai tasabuik. Gulai ikan, randang dagiang, randang talua, ya kan? Gulai babek, gulai tambunsu. Nan karambia yang menyedapkan tadi ndak ikut serta lagi, ditinggalkan orang saja. Padohal inyo nan marasai sajak dari mumbang tadi. Malah sajak dari arai, tapi namo ndak dapek dinyo. Dia sabar saja. Jadi, kalau marasai alasan awak, diindanyo nanti di pintu narako, ndak mau sumbayang, ndak mau puaso, ndak ditarimo dek Allah. Ado lo urang kapia tu ditanyo, "Baa mangko ndak salat, ndak puaso, ndak sumbayang? Ketika kamu akan ditiupkan roh dulu, engkau bertuhan kepada saya. Setelah engkau hidup dengan kekayaan, dengan pangkat, jo sawah ladang, rasaki banyak nan ambo agiah. Tapi engkau tidak menjalankan aturan saya. Apa alasannya?" "Ambo panyakitan, ya Allah." Jadi alasannyo sakik. Ado pambandiangnyo di Allah, ado. Sia? Nabi Ayub.